Russia beraimani ulo tabuk Austria o thangwi sokphaikha Montri Bokhorok Narendra Modi. Bisi 40 o tabukno puila Bharatiya Montri Bokhorok Austria o thangkha. Salnwi Russia beraimani ulono kwrak salni horni bisingono Vienna o thangwi sokphaikha Montri Bokhorok Modi. Montri Bokhorok Vienna o thangwi sokphaikheno lamsogwi naharkha a ha kotorni Chancellor, bono lamsomung yapharwi mangpili bo post khlaikha Modi. Satai kwlaio 1983 bisio kwcham Montri Bokhorok Indira Gandhi Austria o phaiwi thangmani. Aboni ulo Narendra Modi no puila Bharatiya Montri Bokhorok Austria o phaikha. Modi Vienna o thangwi sogwikheno Austria o Bande Mataram rwchapmung bai lamsogwi naharkha. Tini Austria ni President Alexander Van der Bellen bai malainai Modi, aboni ulo achuklaimung khlainai Austria ni Chancellor bai bo. Montri Bokhorok Modi Austria o thangwi sogwinani swkangno a ha kotorni Chancellor X handle o post khlaikha. Hayungni jotoni slai kotor democratic ha kotor Bharatni Montri Bokhorok Narendra Modi no lamsoknani bagwi ang kha phurjak. Aboni ulo Montri Bokhorok Modi bini X handle twi hambai yapharlaikha. Bureau Report, Kokkhorang.